Inis tá sé de privléide gom I mo cheanta tá Ciarán Ó Muirí agus tá de caint faoi leabhar Scáil an Phríosúin le Anna Heussaff. Hi Anton. Tá sé léite go tíos muir go Ciarán? Yeah, tá sé léite agam. Tá sé. Agus is leabhar téagar go má tá cúpla céad lehanach mór bhfuil Scáil an Phríosúin. Yeah, lunathe Kilmainán nacha. Gedéireach é. Now sulla hosaimid caiim leabhar blachtere é. Sha. Yeah. Sulla hosaimid caiim adbhil gur hosig mé á léibh ach bhí le curmí an tail agus an diggin tú rudí eile níl ach beidir chuige lehanach léite gom. So caiig tusa tá mé go fada is atá na gardaí well aber amach letse mar Well, is scéal blachtar é beidir nachfuil mé ag ginint an scéal go léir agus faoi dúnharú sa Phríosúin Kilmainán. Atá tarlú sa látáinniu ann agus an is faoin alíontóir atá déanamh taspántas agus tá siise a déanamh taspántas faoin dúnharú a hála sa Phríosúin fadó. Agus tá macála nach bhfuil idir an dárród sin an rud nascán idir céir a hála céad blian ó hin agus céirtá ar siúil sa látáinniu ann. Anna cliste nach bhfuil an slíana. An slí bhfuil sé déanta mar is mistéir agus caiitú a hiiscint cad é an nas cén fá go bhfuil an ceann an scéal starúil cad é an buint leis an scéal atá a gcuinginiu. Agus is nimh é. Sin an ná tá sé sin ar sa gáchás. Agus tá bhí si bheag nach cóís le chéile chalíní. Tá mácála sais láthir agus. Mas mai le cuasaí star is íontach an rud é mar tain sé ráis hiig scéal tréis a ghuirta mór agus éireann fadó agus daoine teacht hiig blá lia chun éilú. Druk héil a bhí. Pí jazz ann faoi na tíirna talún nua na hérannig a bhí ganas ar an talamh tréis a ghuirta mór agus cad a hála na daoine. Ag an am sin. Man ní cluiste mór an faoin bhfuil agus is airnig a bhí na cuairda Milán ar na Sasnic buch rinne siad le dochar agus dó is an scéal bhád níos castaná sin. So pí de sin an slí bhfuil sé déanta tá sé fit a fuite tríd an scéal. Agus bhfuil mór an chuirmach ar Kilmainán na leitheanta seo. Gedéireach é an that nó fá áit gan áras má tain tú hiag an Phríosúin hain agus an ceantar hain tá lán den ceantar sa scéal bín an óstán an Hilton sa scéal agus na pobanna sa ceantar agus gachúd mar sin hána ar an corp nach i ri an lá an taspántas nó rud. No, it's caiim mé rá is tamil fad ó bléim hé. Níl mar gur rud scanrúil é ach mar le éon scéal blachtere mas má le scéalta mar sin is rud dóracha grúamach é agus taobh grúamach don duine déanre atá agus más tú an gailge bhfuil sé dtíire ar dhéagóiríú daoine fásta nó? Daoine fásta, ní sé go costa sin an stíal an ghilge an stíal an ghilge. Is málamsa é níl sé róheachar níl anna ag déanamh gasca faoin an stíal ghilge atá aici. So is féile é léibh gan a bheith i muíon na folklóra gach sin rud má. Now beidir go mééis sé fós dúlánach do félamóí fásta ach beidir le folklór bei félamór fásta dul mún leis an scéal agus ceirtar siúil. Caitú bheith ná an dearmid is scéal blachtar é so tá píosaí táhachtach tá cas ann nó tá cór gunne ann agus caitú bheith cinnta ceirtar siúil. So níl mar bhfuil tú rá éasca. Just chun cumad an plata inte. Ní Alan Titley a déanamh gasce faoin a chuid
folklore star ní hé sin atá gceist. So ní craine kille iwwer a dó atá. Ní craine kille iwwer dó atá gceist buic le dé. Well, ben mi de kaint dála an scéil faoin leir sin tásúla gom bell. Bell cean den a lenta seo nar atá roint blianta séir gom chun é leibh. No, well, ní dáilm gur scéil ní pí a fáilsúnacht atá gceist. No. Ach ar an taobh eile de. Is malum sa scéil blachtere mar bína gcónaí mar dúirt mé tá písa den dúchadas i ngach duine tá ann freisin agus tá fiú na Gardaí is malum sa sin freisin tá so scéalte eile ann faoin éiad agus te an fus scéalte agus agus má tá tá orintanta bína Gardaí ag smuoine faoin a chud post na féin agus céá ó bhíach atá siad seachas ar an cás an cór agus gacrúd mar sin. No, tá píosa eile de freisin sin an darna nó beidir an tríú leabhar sa srá. Agus an stíle bhfuil sé déanta ná ní gaithí go bhfuil an céad ceann léite agat nó an ceann eile. So seasan sé in ach tá na charactéirí fós ann a bhís na scéile. Go má. Dúnharú sa dagan? No. Beidir é bine siile dún. De bhí sé agam. Ar aondos tá ceann eile. Beidir bhfuil sé listig den clúda go má úint bín listed in le. Cé tá an fáilteir céim fáilte? An taide go léir tá déanta agam. Anhá mar is dúil. Is cló ar chonachta. Míhall Canéla agus an Iran an sin an dígla se ar fád, bhí mé caiint leis inniu mar a hálíonn. Ceapan hain go bhfuil Anna Heussaff ceann den scríbhneoirí is fearr. Agus is má ann in Gaeilge leabhar mar sin. Tá sé dom hain tá sé rítáhachtach go bhfuil ag an mar sin le léamh in Gaeilge. Rud nua faoin saoil nua tá lá ann faoin inimircaigh agus an saoil atá going fi láthair agus mar is málam filiíochta ach ní féidir le gacrúd scríbhte in Gaeilge a bheith fillite tá an ceart go tá spás an de gacrúd but it's Masún bhfuil mór an méid mór an tóir ar leabhar mar sin an bhfuil daoine sí ní na Gael ní léonn siad. Well, is ceist mór é sin freisin. Mas maiile scéil blachtere, mas maiile céhíad na scríbhneoirí mór a fiú Agatha Christie nó chuine mo gine. Well, tá lá díomh is an Danbhar agus an átainna sin nach an stuff sin nóir. Well, mas maiile an stuff sin agus má tá Gaeilge chuiseach maith agat. Beit tú lánsáasta lei seo. Go bra. Ceapan go bhfuil sé scríbhte is stíl éasca agus bína gcónaí bín tú gcónaí leanúnta rá leis ceirtar tarliúnéis agus tá meascán de scéalte beaga ann freisin. Dúirtéis sin fit fuúta anhá tá sin go cén cosas atáir is sin ceist uanta bín daoine ar an gan cuid digan tú. Is tócha gohfuil sé le fáil. Seans go fuair tosa de cóp sé an eisce bud ar income. Well, fuair tosa de cóp Cair mé heispáint má tá tú fecint ar an camera going sa studio. Nó sin eáil is an leabharlán an ceann seo. Well, is had cad a cool mé aniu. Is €2 déag. Go má sin sludhhar ar fád. Tá siad chun crainne cile chumach mar ar Twitter an teachtain secuing. Beidir gur be de caiint fao sin ar bell tar éis tug mé brise ceáil, but chuir sé inor mar darlamsanach bhfuil teora aigen don líon na bhucail le Twitter ní le céad dá a cearnú rud. So chuna is féidir le an tweet a gceist. Dúirt siad é sin sulla bhfuil mid leanúile sin scéil tá an mula go háard Scáil ó Phríosúin. Scáil ó Phríosúin Anna Heussaff an ar fad. So is féidir an siúpa leir is seo arcar. Nu an rud ar an choralam sa déanaan sé aláin faoi litríocht.com. bíon siúte ná agus fáin tú é beag nach choirí ha fáin an gá lá ar gun éon leir a bit anhá. But bar tá siúpa go má freis just tulas teach sa siúpa. Just bheith rá Anton? Chur má cear das a bheith ag caiintlaat.